Ay bak. Ala siapa? Siapa lagi aja taruh. Norok gobangma rangri rangsakrisa gari gura mani khini khongnai sikokno to nukhana norok wasapano jibuk sikok wngwi mani khogwi kharma nungda nukha muti haino ang nungni bagwi kaisa viral video tubi phaikya omo wngkha kaisa jibuk juta khogwi bangkhari khar thangmani video o video tabuk Instagram rogo belai no viral wngwi tongo noro video ni screen no nugui makhana video ni background no tongnai borok rok chirigui salai tonglai mani juta tulangui beng thang khwnui Hinke o chibuk tabuk social media o juta sikok chibuk khwnui viral wngwi tongkha hingke norok tabuk borok sikok no simi kirna kokliya rangri rangchakrisa gari gura khogjagui hwnui tabuk norok chibuk sikok no bo kirnani nangkha bufrujani hordi poro phaiwi juta ta khogwi tulangna hwnui hingke norok ani video no chajakhai like khadi ani channel no chajakhai subscribe khadi tebo kwtal kwtal video rok nanani bagwi।